Hmathak sipuazi hmathak ka rak hmui lai le ka rak phomh lai. Zephai sipuazi hmathak si maw an ka ṭhenhmi kha ka hmui ka hmui le a za ka ti khan ka phomh cip lak in maw khan a cip khan tam nawn kha ka suah le dur ah kaa chiah. Ngapih kha ukang in khin ka hmuiter. Khan ka hmathak hmui ah khan vankhawng tampi ka paih. Cite in chumuk kha zatawk ka paih. Cite kha cu tlawm deuh maw ngapih ka paih lai caah khan ka phomh le ka ngapih te kha a za le ka van paih chih. Maka khan nan nan ka van riam ka van riam le ka van paih le ka van phomh ṭhan. Khan tamphia hang tam mipi kha ka van surh le cucun a dih ko. A thaw bak a thak taktak mu special si. Kha ka kaa thaw lo timi rak leng u. Kan dangh hna la cun buh hi kan phomh piak hna la. Nan hmang cio maw? Sum hmathak phomh dihnak ah buh phomh a hmangmi nan um ve maw? Buh phomh hi ka favorite bak si ve kha. So yummy si ko hi. Ka kaa thaw lo timi paohpaoh ka leng u. Sum phomh kan tuah piak hna lai hi. Thaw bak thaw bak. Ka hmathak kha van thak bak cu mu kha zawngṭah ka toh buh phomh hmathak. So yummy.